Lanfer y Miallt, just tu allan i'r dre, fferm Permeiarth, ond yn reiddiol o Linden. Ydy wedi priodi Jackie Kirk wrth gwrs i'w wraig a symud lawr rhyw 20 mlynedd yn ôl i Gymru i Sir Bregnog i ddechrau a wedi'n dod i Llanfair y Miallt yn fwy ddiweddar. O'n i'n gweud yn gynharach David, mae John a Jackie yn ddoi berson ffein. Dyn ni'n dwlu cael nhw'n byw dros nesaf, fe newn nhw ffefryn i rywun, ond wrth gwrs yn farn ni, yn y cylch, wi ddim yn credu gei di lot o ffafr wrth John, bydd e'n onest iawn. Wel, dyma ni casgob o Welsh Magic, sydd yn gynta ar hyn o bryd. Jesse a Ficella. Gynta Cwmffwrnais Gerallt. Yn ail, ac yn drydydd pentre fach The Last Kingdom, gyda Simon Pring. John Kirk eto yn un fel Stuart Morgan yn cylch yr adran y C. Oedd e digon clir bod e'n edrych am tyma bach o boni yn y cobin yn diwe. A mae ambell i ddewis tyma mwy at y ceffil yn y dosbarth hyn fyd. A mae fe wedi bod yn glir yn dewis. Wedyn ni, David, os wedi'n cytuno y 3 cynta, mae nhw wel adran C fwy o seis yn dyn nhw. Digon rhwydd i ddilyn beth mae'r wr Bonheddegyn yn edrych am. A fel arfer, gofyn i'r linell gynta i gerdded mas, i gael atgofio mewn ffordd, a pwyso a mesur ac amharu cyn gyffwrdd ni penderfyniad. A mae digon rhwydd i John. Jesse wedi cael ei dynnu fewn yn gynta. Gyda casgo Welsh Magic, yn berchnogaeth Jody Silito. Wel, y 3 casgob Welsh Magic sydd ar y brig, a'r het wedi diosg yn adran y Cobiau Cymreig. Dyma'r ebolion 3 mlwydd oed. Jesse yn dangos ar ran ffrind agos iawn iddi Jody Silit. Ac dwi'n siŵr bod hi'n hynod falch. Bod i'r ebol yma symud yn dda iawn wrth ddod o fewn yn gynharach Rob ac... A cadw symud yn dda fyd. A mae hwnna'n bwysig i John, wrth gwrs. Fe oedd ei digon clir am y symud. Oedd e'n gweud bod rhaid nhw gadw i symud, i gadw i ligad trwy dosbarth, ond efe. Dyma John yn cyflwyno'r rhosglwm. Welsh Magic wedi cael ei fagu wrth y march, llan morlais star ac allan o caseg o enw casgob Welsh Doll. Ac wrth gwrs wedi cael ei magu gan Philippa Owens, brydfa casgob. Yn yr ail safle, Stuart Watkin gyda Cwmffwrnais Gerallt. A Simon Pring, pentre fach The Last Kingdom yn drydydd. Cymedwerydd Freddie Deacon yn dangos ar ran Sonia Smith, trefalion S. Zeus. Dogeth Freddie wrth gwrs y llwyddiant sgubol llynedd yn ennill sawl dosbarth yma yn adran y Cobiau Cymreig. Ac, Jesse lawr yn Essex yn byw ac yn gweithio'n hynod galed. Ddaru ni dilyn nhw fewn ar bore dydd Sadwrn i'r Sioe ac yna llwyth o loriau, cerbydau, wrth gwrs fydd hi'n cystadlu yn y gyrru. Ar wythnos yma hefyd mae'r teulu ac oedd o fel harîm o bobl a tîm enfawr. Wrth gwrs, dwi'n waith ysgafn o gwbl paratoi rhai i'r gyrru i gael y cerbydau, y tac, y staff i fyny hefyd. Lot o waith ydy. Felly dyma ni efo camgymeriad ar gyfer dosbarth. Casgob o Welsh Magic. Dyma berchnogaeth Jody Silit sydd yn cipio'r wobr gyntaf fan hyn yn yr adran Cobiau Cymreig. Dyma ni yr ebol 3 mlwydd oed.
courtesy of Sioe and Sioe. And 6th prize this morning goes to Miss Williams. Well, Jessie, you've just told me I need a drink. I'm sure you do, not just one to celebrate, but also to get your breath back. Many congratulations. The breeders were just behind me, but I believe you're showing this on behalf of a good friend. I am. I'm showing this on behalf of some really good friends of mine. It was sort of a, please buy this colt, he's wonderful. We're going to have so much fun, and we have. He's brilliant. Certainly having fun today. What's on the cards now for the rest of the day? Oh, rest of the day, show wagons, yes. So you're going to be driving later on. You've got the championship, the Young Stock Championship with this one. Yep, can't wait. I can tell when you get your breath back. Well, as I say, it was a real family affair with loads of people here. We had the breeders, the owners, and yourself. Huge congratulations. Good luck with everything you've got left to do. Thank you very much. Llongyfarchiadau. But we submitted 9 with